Hello guys, welcome back to Landewang Channel. Aduh, jadi tiba-tiba kepikiran, gue pengen bikin vlog pengen mengabadikan gitu, siapa tahu ini video yang terakhir kan gitu. Jadi tuh, gue tuh kalau sakit itu pikirannya ya buruk. Pikirannya ya mati, kalau sakit ya mati pikirannya. Jadi kemarin tuh ini mungkin ada kemungkinan terjangkit corona nih. Untung yang lain kontrakan sini, anak-anak sini lagi pada pergi, jadi ya gue bikin vlog aja nggak apa-apa. Karena kalau gue bilang indikasi corona pasti pada takut semuanya. Jadi itu kemarin sekitar tanggal 24. Tanggal 24 gue balik dari Bekasi ke Purwokerto untuk melanjutkan kuliah di semester 3. Dan sekarang ini sekarang tanggal 1 kalau nggak salah. Dan sekarang tanggal 1 Oktober. Dan gue sakit itu mulai dari 3 hari yang lalu. 3 hari apa 4 hari yang lalu ya. Hari Selasa itu hari apa ya? Pokoknya di hari Selasa tuh udah mulai rada-rada anget-anget gitu, tapi masih biasa. Dan hari Rabu malamnya gitu gue nggak bisa tidur karena mampet hidungnya, terus juga mulai panas. Akhirnya Rabu gue berangkat ke dokter dekat daerah sini. Rabu tuh tanggal 28 berarti tanggal 28, 29, 30, 1. Nah itu gue baru berobat. Alhamdulillah setelah berobat lumayan sih kerasa. Jadi setiap habis minum obat ya penyakitnya itu, pileknya itu nggak ada. Terus juga panasnya itu turun. Salah satu tujuan gue bikin YouTube sebenarnya ini juga, mengabadikan momen-momen seperti ini. Jadi kalau setiap momen gue abadikan terus gue taruh di memori ataupun hard disk, itu banyak momen-momen yang nantinya penuh, terus gue beli hard disk lagi nih, ataupun gue beli memori lah. Jadi ya gue taruh di YouTube aja supaya nanti gue juga bisa lihat. Tuh, ibu buat telepon. Coba kita angkat. Halo Bu. Tahu nih. Kayaknya udah berobat. Capek kali Mas. Mana dia? Nih udah berobat nih. A few moments later. Kalau feeling gue ya gejalanya mirip-mirip COVID, antara peralihan dari Bekasi ke Purwokerto itu yang cuacanya dingin, Bekasi cuacanya panas, dan di sini hujan terus ya. Di sini juga sekarang pun hujan kalau kita lihat keluar. Coba nih ya, kita masih hujan apa enggak? Depan ada yang hajatan sih, cuman harusnya kelihatan apa? Bekas-bekasnya. Ini dibuka aja jendela biar nggak panas. Nggak kelihatan deh. Pokoknya di sini tadi habis hujan. Dan kemarin Selasa udah sempet kita berobat, dapatnya sampai di sini. Lu lihat tuh gue pakai apa? Kaos kaki bro. Saking dinginnya nih, sampai pakai kaos kaki. Oke, sekarang gue mau makan, habis itu minum obat guys. Tadi udah sempat masak nasi, udah matang apa belum?
Mana hari ini sekarang tanggal 1. Terus juga nggak ada siapa-siapa di rumah, di kontrakan. Jadi wah, bahaya kalau terjadi sesuatu. Tapi enggak sih, gue tahu kapan gue nggak bisa, kapan gue harus dibawa ke rumah sakit, dan kapan masih bisa ngevlog seperti ini. Iya. Jadi kemarin ini dapat obatnya apa aja nih ya? Kalau ini Bicomse itu dari father, dari ayah kemarin. Terus Sanmol, dapat Sanmol masih ada. Terus ini dapat obat apa nih? Katanya sih ini obat radang. Jadi kemarin sempat batuk, tapi sekarang udah enggak. Sekarang tinggal pilek. Ini kalau tenggorokannya sakit minum ini katanya. Terus ini antibiotik sisa 1. Fokus kamera, antibiotik sisa 1. Dan obat batuk pilek, dapat nih obat batuk pilek. Oke, karena kita disuruh minumnya jangan es, dan gua males bolak-balik ke dapur, kita masak air pakai heater aja guys. Oke, sekarang gue mau makan, mau ambil nasi dulu ke depan tadi. Selain itu, selain tadi buat mengabadikan momen-momen, selain itu juga YouTube. Pertama kali YouTube buat gua affiliate tuh, buat pas pertama gua bikin konten affiliate yang unboxing gitu. Ternyata di YouTube lumayan juga ya kalau banyak yang check out. Kayak kemarin gue nge-review pull up bar itu alhamdulillah banyak banget yang check out. Bisa lah buat makan 2 minggu anak kosan mah. Apalagi kalau subscriber atau pengikut gue udah banyak, otomatis kalau pengikut gue udah banyak, yang nonton pun harusnya banyak. Kayak sekarang pengikut gue udah baru hampir 500 subscriber. Sebenarnya tadinya pengen bikin channel baru, tapi kalau channel baru lama lagi. Udahlah, campur aja dulu, mau buat vlog, mau buat apalah, terserah gua dah. Ini channel gua. Hanya kadang kita buat vlog, kadang juga buat unboxing. Gimana kalian terbantu nggak dengan unboxingan gua? Harusnya dengan video-video yang gua upload tentang unboxing harusnya membantu kalian dalam mencari referensi ataupun ulasan barang yang kalian cari sebelum kalian membeli. Karena gue yakin hampir semua orang, termasuk gue, kalau membeli sesuatu itu pasti gue lihat dulu reviewnya, unboxingnya, supaya nanti nggak nyesel. Karena kita udah tahu bentukan dari videonya, dari produknya. Nah intinya gitu sih, kalau ini video terakhir ya. Intinya gue minta maaf ke semuanya yang pernah kenal gue minta maaf. Dari keluarga, pelatih, dosen, guru, teman-teman, nah pokoknya semuanya dah. Makan udah selesai, sekarang kita minum obat. Sanmol dulu nih. Minum obat udah, kita lanjut tidur. Sekarang jam 1:30.
setengah 2 sampai jam 4 lah. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya. Bye bye.